Tawagan ta an maturuto nga mayor han bungto han San Policarpo, Honorable Conrado Nicart III. Ipapadis niya an aton bisita, Ma'am Sheila Lalatong Callo. Sayang oras. Mga kasangkayan, an nasayaw han kuratsa, an honorable mayor han San Policarpo, Mayor Conrado Nicart III, ngan Madam Sheila Donggal. Yes, this is Jipapad Town Fiesta 2024, Eastern Samar, Waray TV. Subscribe. Damo nga salamat an iyo pagsayaw hin kuratsa, Mayor Conrado Nicart III, ngan an iya padis, Ma'am Sheila Donggal.